Мӕнмӕ раздӕр кастӕй рок-музыкӕ ӕй устур горӕттӕмӕ хаст цӕуй. Фал ӕрӕги ба фегъустон дессаги хабар. Советон Цӕдеси фиццаг рок-клуб байгом кодтонцӕ Ленингради 1985 анзи. Дуккаг рок-клуб ба байгом ӕй нӕхе горӕти. Рок-музыкӕ ӕма Иристон еу гъудиади куд исеумӕнцӕ. Зундгонд музыкант Джиоти Джанлей нин радзордзӕнӕй уой туххӕй. Джанлей, рок-музыка Иристони ӕгасӕй? О, рок-музыка ӕгас у. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын иу диссаджы хабар. Уыдис афтӕ, ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг куы райдтон музыкӕ ӕхсӕгъдын, уӕд уыцы рӕстӕг уыдис адӕмы хсӕн бум куыд фӕзӕгъынц, ахӕм фӕсивӕды хсӕн уыди ахӕм бум. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр фӕсивӕд уӕд нӕ уыди нӕдӕр диско, нӕдӕр рэп-тӕйттӕ ницы уыди бынтондӕр ахӕм. Уый мӕнӕ джаз, куы джазы фӕстӕ уже блюз мӕ рок-н-ролл райдыдта, мӕ рок-н-роллы фӕстӕ та уже шаг рок, афтӕ уӕззау рок. Ахӕм музыкӕмӕ хъуыстой фӕсивӕд иуылдӕр. Гӕрыстӕй ма ноджы вечеринкӕтӕ дӕр кодтой, мӕ вечеринкӕты кафыдысты под Deep Purple. Ӕмӕ ма ноджы фыддӕр зӕгъдзӕн, уыдис ахӕм хабар, ӕмӕ иу хъӕуты дӕр, мах иу хъӕутӕм ӕрцыдыстӕм концерт дӕттынмӕ. Мӕ иу сӕхӕдӕг домдтой, асӕгъдут мӕнӕн Deep Purple кӕнӕ Led Zeppelin. Ахӕм диссаг уыди. Ерма горӕты дӕр ничиуал хъусы ахӕм музыкӕмӕ, фӕлӕ уӕд афтӕ уыди. Мӕ Deep Purple загътай джынли Маримистон еу къуаранжи разӕй Грозный адтӕн. Ма сӕ университети проректор кай хестӕрлӕг ене гъуама мероприятиемӕ баластайдӕ йӕхи машине. Ма ку сбадтӕн йӕ машине, уӕд загътон, тӕккӕ есе национ музыка скӕндзӕнӕй. Ма мӕ куд адтӕй, ку музыка ку скодта, ма уым ба Deep Purple. Ма уӕд Джанлей нури рӕстӕги ӕнцонӕй алли музыкӕмӕ дӕр игъосун, устур гъуддаг си нечи ес. Фал еци рӕстӕги ба зин адтӕй, ма куд ирдтайтӕ? Нӕ уыдис информаци никӕсӕй нӕ уыдис. Уыдис тынг уӕззау хабар уыцы хъуыддаджы мидӕг, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрты-куыддӕрты цыдӕр архыдтылты иу махмӕ дӕр ӕрбахаудта. Мӕ уӕддӕр сфӕнды ма уӕд, уӕддӕр сӕг аивад. Уӕд йӕхицӕн фӕндаг ары. Куыддӕриддӕр мӕнӕ дон тӕзы, афтӕ сӕг аиваддӕр йӕхицӕн фӕндаг ссарджын алы хатт дӕр. Мӕ бинонтӕ, мӕ мад ахуыргӕнӕг, мӕ фыд кусӕг, хуымӕтӕг кусӕг. Мӕ кӕм уыди ахӕм фадат, фӕлӕ иу ме мбалмӕ уыдис магнитофонмӕ, уымӕ сыдыстӕм, мӕ уымӕ хъуыстам. Мӕ иумӕ алы хатт дӕр сӕ хӕдзары рӕзты куы расайсыдыстӕм, уӕд им мӕ фӕнд ӕрба куы фӕхонит мӕ Pink Floyd-мӕ кӕнӕ уыдистӕм, ноджы куы байхъусиккам. Ахӕм рӕстӕджытӕ уыди, нӕ уыди информаци, нӕ уыди, фӕлӕ адӕм тырныдтой, мӕ адӕм тынг агуырдтой ацы музыкӕ. Кӕрӕдзийӕ фыстой, диссаджы рӕстӕг уыди. Мӕн фӕнды зӕгъын уыимӕ уыдис ахӕм нӕ горӕты Цхинвалы уыдис ахӕм группа Бонвӕрнон. Ӕмӕ бирӕтӕ дзурынц, мӕнӕ Бонвӕрнон, уый мӕнӕ цыдӕр рсыд нӕ аивады мидӕг, цыдӕр ахӕм диссаджы уац. Фӕлӕ ӕз уый зӕгъдзынӕн, мӕ Бонвӕрны размӕ дӕр ма уыди ноджы ӕндӕр группа. Уый фылдӕр джаз сагътой, фӕлӕ айзӕлд хуынди институты. Ӕмӕ Бонвӕрны чи лӕппутӕ уыдонӕн сӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ сагътой уыцы айзӕлды. Ирыстоны Хуссары тынг бирӕ уыди ирон ӕвзагыл рок. Е дессагӕй. Уой туххӕн ма мӕнӕ ку фарстон, вот минуты дзорионцӕ. Цӕгат Иристони фулдӕр уарзтонцӕ англисагау зарун. Мӕнӕ Хуссар Иристони ба иронау зардтонцӕ. Ма уотӕ куд фӕддех ӕнцӕ? Уый нӕ зонын, уый тыххӕй мӕ йӕ рӕстӕджы нӕ уыди ахӕм иудзинад Хуссармӕ Цӕгатӕн. Фӕлӕ афтӕ уыди, уыдон нӕ сагътой ирон ӕвзагыл, нӕ арӕзтой, сӕ уацмыстӕ уыдысты фылдӕр уырыссагау кӕнӕд, фылдӕр та ноджы англисагау. Ӕмӕ фӕлӕ иу цыдӕр ма ноджы ис, кӕд ма ахӕм бакодтой рок-клуб, уӕд Бонвӕрнон та уыдис цыппар группа уыди нӕхъӕн Уӕрӕсе, Советский Союзы цыппар группа уыди паддзахадон группӕтӕ. Иу же уыди Орера Гуырдзыстоны, иу Песняры, ноджы Ялла, мӕ цыппӕрӕм та уыди Бонвӕрнон. Газ Советон Цӕдесы. Ахӕм диссаг уыди. Мӕ ныртӕккӕ дӕр иусы государственный статус мӕн ныртӕккӕ дӕр и. Ӕма рок-музыкӕбӕл ку дзорӕн, уӕд рок-музыкӕмӕ цӕмӕй игъустонцӕ фӕсевӕд? Е адтӕй дзуапп мӕнӕ экономики, политики гъуддӕгутӕмӕ, фӕсарӕйнаг гъуддӕгутӕ чи цудӕнцӕ, уомӕ гӕсгӕ? Ну, рок-музыкӕ йӕхӕдӕг уыди фӕсивӕдон змӕлд, молодежное движение. Афтӕгӕн схонын сыгъдӕг фӕсивӕдон музыкӕ у рок. Мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрӕдтӕ ӕндӕрхуызон сӕстӕй кастысты. Бирӕты зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ сыди, мӕ ныхмӕ дӕр лӕууыдысты бирӕтӕ. Мӕ Уӕрӕсе, Советский Союз уыдис сердӕг ныхмӕ лӕвд уыди, уыдон запретом уыдысты. Рок сагътой фылдӕр ахӕм сывӕллӕттӕ, ахӕм фӕсивӕд, размӕзыд фӕсивӕд. Ерын дӕр афтӕ. Джанлей, цыбыр загъдӕй ирон рок чи ӕй? Сыбырзагъдӕй йӕ нӕ зӕгъджын, ӕвӕццӕгӕн, сыбырзагъдӕй зын у зӕгъын. Фӕлӕ ирон рок ӕз афтӕ нымайын. Ирон рок у усы музыка, кӕсы рок, стиле рок, йӕ стиль рок у, фӕлӕ ирон ӕвзагыл. Ирон нӕмӕнгдӕр ирон ӕвзагыл. Иннӕ рок иуылдӕр, кӕдӕй ирӕттӕ сӕгъдынц, уӕддӕр ӕз ирон рокыл нӕ сӕгъ нӕ нымайын. Мӕнӕн ачи бон кӕнӕмӕ кӕсуй, уонӕн балвар кӕндзӕнӕ зарӕг иронау. Хорз. Сумах кастайтӕ хабӕрттӕмӕ, кӕцитӕ ӕрцудӕнцӕ 1983 анзи. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ. О Хуыцау, ды мӕ Хуыцау дӕ. Дӕу агурын рагсӕуӕхсидӕй. Рмӕст дӕумӕ бӕллы мӕ уд, зӕххыл фӕлмӕсыдӕй. Цӕмӕй уынон дӕ тых ӕмӕ дӕ кад. Куыд ӕнкъардтон дӕу, куыд уыдтон дӕу, куы рсыд сыгъдӕгад. Сӕрдӕй мын хуыздӕр дӕ хорзӕх ӕрсыд. Ӕппӕлджынӕн ӕз мӕ царды дӕуӕй. Арфӕджинаг уыд ӕппӕт мӕ сӕрды сыуӕд. Скувджан дӕумӕ ӕз сыгъдӕг удӕй. Сӕрибар уд дӕуӕй куы сыххӕст уӕдӕй. Хъӕздыг сарвӕй сымӕ уд вӕййы ӕфсӕст. Хъӕлдзӕгӕй стауын дӕу, ды иунӕг дӕ хӕст. Мӕ сагъӕстӕн мӕ уаты нӕй кӕрон. Куы фӕмысын дӕу, куы ӕнкъарын дӕу ӕхсӕвы афон. Ис мӕнӕн хуыз дӕ базырты бын. Шикӕнджыныз бон карзардӕс худ. Ды хӕссыс мӕныл, ӕдзух куы мын вӕййы зын. Ӕндӕр дудӕуыл ӕнӕхъомыс уд. Ӕрттивджын мӕныл дӕуӕй лӕвӕрд кады худ. Фӕлӕ чи згары мӕ удӕн мӕлӕт, Уынджы рӕхджы Сӕхӕдӕг дӕлдзӕх. Сырдтӕн амӕттаг, цирхъы ком сын хъысмӕт. Фехалджан нӕ раздзурӕджы гӕнах. Хуыцауыл фӕрсин кӕнджын удӕй паддзах.